Fan Nederland Schoon krige it strân fan Harns in 9,8 as rapportsifer. Toch fielt it net hiel skjin as je mei je bleate fuotten troch de drek op it strân stappe. Smoarch. Echt smoarch. Hielendal net skjin, echt net. Want wat is der sa smoarch dan? No, gewoan fiis. Der sit allegear swarte, ja, griene rommel yn. En it stjonkt, just. Ja, it stjonkt. Mar ja, jim komme hjir wol. Ja, mar foar de sinne. Foar de sinne, ja. Ik vind het een raar strand. Het is donker, het is een beetje viezig. En de Noordzee is natuurlijk sowieso ook bruin bij ons aan de kant. Maar ik vind het een vreemd strand. Het is niet lekker zand. Sinne-oanbidders binne op it strân wol te finen. Mar der is hast net ien dy't it wetter yn doart. Of no ja, toch is de titel fan tige skjin strân neffens de wethâlder fan Harns wol fertsjinne. Al het vuil, al het zwerfvuil, alle rommel die erop ligt, is dagelijks weggehaald. Dus mensen honoreren dat met een titel en een score, nou, waar we trots op zijn. Terecht, omdat dat de menselijke inspanningen voor het strand zijn. En ik weet waar u op doelt. U wil natuurlijk toe naar, is het eigenlijk wel terecht, omdat er heel veel slib op het strand afgezet wordt. Maar dat slib, dat is een gegeven hier in Harlingen, daar zullen we het altijd mee moeten doen. It slyk sille de Harnzers dus gewoan akseptearje moatte. Miskien kinne se wat dat oanbelanget noch wat leare fan de Dútske toeristen. Man sollte sich jetzt nicht die Karibik hier vorstellen. Ja, ist so. Nein, ich Das finde es ist voll, ist okay. Ja. Ich würde jetzt nicht hier schwimmen gehen, aber es ist okay zum Relaxen. Ja.